Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Administrative Council uba penyat sing CM ula pentip baka sorkar jela kalabat ya kabah jangka council hadu sauklur san penyola nak benta ban penlut haba penyat ya ke election MDC haki HADC keban long la syamsnam haba jubab ya ke jengkeli belawan ra da unong yalam kaliang yate uba titos kain haki kenta kali jengkeli uba penyat CM ulayat hu baka council kalayo lum khajna hauni usnam baladam kalong lai pupra klur arpu arlak Hanya pun 2,000 praspak kanai penyu tingka hadu unai wing 8,000 arpusau. Ulai thu na kini ki khajna ke council kalayo ki khajna ke badai ke bahak ke council naduk ki marpo khandau ki kali bat ki wedi. Tinggi lah manfaat di luar manfaat di sekolah. Kalau punya benda executive member in charge is to state the total revenue collected from different heads of revenue during the current financial year. Kemudian jumlah itu financial year apusau. Jumlah kalau like track road, aku arlak 90,000 raspa like nyo sir. Teman disebutnya siang mulai kita coba ngasih kuat menio kita beritahu. Berbeza di heads kita pakai kenapa menyusul. Mr. Chairman sir, today sebutkan di LO lah manfaat activity supplementary question. Buka council sir ni dalam antar kom yo dia ki revenue. Sebentar tadi habis shares dan kalian ke government buat ke district council kalau bentuk ia ke shares on motor vehicle kalau new pesan dan kalau saya ke council buat pesan saya ke state nata major members kalau pesan nak sesuatu saya ke council buat penyusunan secara state, tiba bentuk putih doyong kuih. Nanti kita ke minor members, tiba ide buat di store kuih dan bond store kuih. Habis ini pada ni ke collection sa ke revenue lagi kita lain kita jom ke shares on revenue, shares on royalty, apa lagi ke state district council nakamta ulusnam aja asal nakamota vehicles nimpan yo kanu ka sanction henry dan haki kisni layo ka intimation pat bakin sanction jeni habaide kane nanta habaide bakal major minerals haka halusnam aja asal Haka kakandai tadi, benai bandrio, julio anja usah, niyo pemba aku keluar sana kini. But ini banyo sa pemba saukro santunyo lak trapu aja kandai spot nyo, henry ya kini lapat pada state government, nak minta ke election kebaruan. Naka major minerals, naka minor. Adu mentasan lupa dan kedua ke jingyo ya ke revenue henry nak ada ke state government kala part city bagi election habis ini dia ya ke amount ini empat yo abad kena henry kebaguan pak nak minor minerals ni yo ya ke receipt jom ke revenue house dan pelajar hak amri ubnai basau aja apply New York basau pun like kundai nak Trump kundai aja news part lah nanti harga aku kundai dari benai apa aja apply New York basau pun nanti harga aku dari benai kundai aja apply New York South pun nyolak Trump aja harga Henry dari benai kawai aja apply
iyo yang sa shikong kurun iyo kulay la hajar saupa nanta sa ka khatsan tare bunai ba hajar kulay layo sa kumba shikong kurun iyo ku agla ndu ku hajar aspa apinyo kini ki revenue bagi iyo house na berada but pemerintah sedang job financial year aja sang dan iyo baik dan aku kurun. But ini kesal kurun sang punya laptop aja kena sepanjang dan kredit sudah nama dapat still katakan action expenses kawan one year. Mr. Chairman sir, kan ini tindakan revenue kawan yo collect haka beli kata shares on motor vehicle major minerals but minor minerals. Tidak lo kini revenue kiba kuna council iyo akan collect kaba the own revenue generation trong council kiba tentu ia ka professional tax ku mengilayo so dari EM bla tempau empat pa lalu April shitare hado November ia akan collect kumba shipurota shipur Nrip utama san naja raispa san uनका nrip saudaya nanta habidi katri kamne ka department bakalek ke revenue hendrai limba ki fees dene ki license fees ki ba issue sheki applicant tubut kapoi like go ka arla san 2000 ruspa san hadu Oktober lalu April lalu Oktober nanta habini pekalan tentang himbauan register dari banyo yang kecil itu yang jinong try joki Rio Shinat dan Rio Paipa habini pekendo bersiap kewakilan kaniru New York dari New nak dikalan bahwa koi kumba sauko nyulang live pengajar newspa nanta revenue habini pek forest New York sanku nyulang Santu sahaja beruspa sausa nanta civil work department dan alat sihja baispa review nanta administration justice nyo ku alat saudai haja sauka nanta building permission hadu November hadu April hadu November 2009 nyo shikrul light pala haja samspa nanta market New York sekolah South Carolina Rice Park New York nanta Mekitos New Carolina South Carolina but stationery printing New York 3000 Rice Park Nusan the barat sa dan ikut ikut revenue generation kita bagila tumi khajana kalian ka council kita lagi but tentu lang dari plus lang bak ketika revenue ke bangiyo na ka shares on major minerals aku crore kemudian kalau total like crore aku arba nyo kudu haja transfer like nyo naya publish ko sa channel Sesuatu publish ko niya siya malaay ito pick up di Jingyo untuk revenue untuk council. Jadi dia nasyukwa mana kedua ini benar ini share dengan government kumbala empat siang. Kalau kumbala kita ya kasinam agar absan kapal bagi Dangyo dan kumbala kukulur. Lakno ermita salkulur kebelapat. Government beberapa election. Kemudian suatu yang minor mineral seperti ini, dong asal nanta jangka motor vehicle tax punya, dan superpat nak kalian ketemu ya CM ban simpia beri ini share dengan sah jangka senam ada asal nama mo suai jangka financial year aku kuno bakini share ini point out council but satu itu keba tak bandang kredit dengan share
i julong concern na kapwa sa kapwa banyak keren state government bahkan ay ka actual receive government bunsin yung juyo ay ka actual yung jusip kadno kadika share ka basisya ni council senteng la sumay lang so ni sina takadawang sumpa kaladi kapwa bahkan long clear ka share itu ni bang ide banyo nang ba nin siya naman min jutip baka state government ka collect kadno na ka total 100% yung region ni minor ni motor vehicle ditenteng la su ai de ni da lomsom dina ta sa ba ade ka po ba ihap man ya kran state government ba kan sya ada jing ai so ba isu tu ba ada lai ko na plur ke sistem lani sauko sistem collection de revenue dinamar ba isu tu ba ka tulok ke bagi siu itu menteri bat di PNDC kaya anika revenue kelada ka sure ka duna mo ka jigiro mo kan tak ada ka mo ka bukan rekam ni ka rekam yang council de lihat Mr. Chairman Pak CM dan su yang potensi BD bakatrik na lapay so karena beli berbeli trade Bersyukur Ustaz sesi ini rola bau sukia apa beli buat collection di revenue jangka council isutu bah ke council kalau pun ni pembagian ada tentang lalap dan pertimbangan buat banyak baik di kebun hikam jangka council ban siu nadu di julok jangka employees baru di members nanti bala Shanghai ki retired employees ke pension ke day ki limba kini collection limba kini revenue ke habidi pada jingli ba dapat diksha di katrit kan mendai ke revenue generating department katrit ke ke enforcement department ke bantu klan susu ia ke jingte rakam nakamta ke jingrum ke kibreu ke naba banyo khali like road like money shanish for we kasih duit. Te habidi kata ni buat nanti yang trading by non-tribal regulation act katnais pasang kisah dan kebapun king bar penetrelan lalu kibor hima lalu kibor shno balai kata bar lalu kiba apply kiba biang kiba Islam bar kiba kamdim kiyo kata bar kiba bun lalu ki industry lalu ki factory lalu ki kakna kiba kamhe la revise ke dikabir but they halot kata bahwa amount jom ketika fees license fees kepala balik lalu ubnai April hadu Oktober kapoi lain arlak sarpunyo hajar dospat ni pusat dekani kanande ke department bergenerate rate kadi ke department ber enforce dan benang company client ya kajing ti alakam ya kajing wan khai lai lam je kibreu bana ba cha kadi gitu English word